Nihin ah hin kan dihlak thazaang lak ṭi ding i ruah ṭi ding i ka thimmi Baibal Luka thawngṭha a ngan pakua a hme 21 in a si. Baibal ca kan rel hmasa lai. Cun Jesuh nih ka kong cu ahohmanh nan chim hna lai lo tiah fek tein a ti hna i mi fapa nih hin temhinnak tampi ka in hrimhrim lai. Upa hna le tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih an ka hlawt lai. An ka thah lai i nithumnak ni ah thawhter ka si ṭhan lai tiah a chimh hna. Cun annih cu an dihlak in a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawn ruahnak kha nan ngol lai i nifa tein nan vailam kha nan i put lai i nan ka zulh lai. Zeicahtiah nanmah himnak lawng a ruatmi cu a nunnak kha a sung lai. Sihmanhsehlaw keimah ruangah a nunnak a sungmi cu khamhnak kha a hmuh lai. Mi pakhatkhat nih vawlei hi a dihlak in co sehlaw amah cu lotlau ṭung sehlaw asiloah rawkral ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw? Miak hlah. Zohhmanh, ahohmanh keimah le ka cawnpiaknak kha a kan zahpimi cu mi Fapa nih ka sunparnak le ka Pa le a thiangmi vancungmi hna sunparnak he ka rat tikah ka zahpi ve hna lai. Cun nannih nih hika ah hin Pathian pennak an hmuh hlan tiang a thi lo dingmi an um tiah kan chimmi hna hi i cinken u tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Hika i ka vun relmi hi a hlumkhat tein a chiahmi a si i a dihlak in zohnak caan kan ngei lai lo i biapi deuh i kan vun i hmaithlak dingmi cu a hme 23 zawn deuh kha a si lai. I sihmanhsehlaw a Baibal kha a tuanbia a kal ning te mitthlam i vun cuan khawh dingah a tam deuh in ka vun relmi a si. Tlangtar ka duhmi cu vailam put in Khrih hnuzulh ti a si. Following Christ by carrying the cross. Vailam put loin Jesuh Khrih hnuzulh khawh a si lo. Asiloah Baibal nih hin a kan cawnpiak tikah Jesuh Khrih hnuzulh le vailam i put hi ṭhen awk a ṭha lomi an si. Cucaah cun nihin ah thazaang lak ding le ruahṭi dingah thim ka duhmi cu zeitindah kan vailam kan i put? Vailam put in Khrih hnuzulh ti hi i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Kan hnu zarh ah khan hikan kan senior nih thawngṭha a kan chimhnak ah Lent timi kong kha fiang tein a kan cawnpiak i atu lio Khrihfa calendar ah hin kha Lent timi caan kha a si i cucu tukum hi February ni 22 khan aa thawk i April ni 8 thawhṭhan lai zarh tiang khi Lent timi caan cu a si. Micheu nih Jesuh Khrih tipil a in dih hnu in ni 40 chung ramlak i Satan nih a tukforh i thla a cam i Pathian he Pa Pathian he an i hawikomhnak ruat in an ul. Cu lawng si loin mi cheukhat nih thawhṭhan timhtuahnak caah zumtu tampi nih sual ngaihchihnak he rawl ul in thla an cam caan le cun a bik in Jesuh Khrih vailam cung i a intuarnak, vailam cung i an thahnak le a nganfahnak vialte ruat, ruat in rawl ul in thla an cam caan zong a si. Atu hi cu thawhṭhan panh in thawhṭhan orh in kar kan hlan cuahmah lio a si i Jesuh Khrih nih kan ca i a intuarnak le vailam cung i a nganfahnak ruah caan a si i zumtu kan sinak i Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah kanmah le kanmah kan i check caan a si. Zeitindah Jesuh Khrih hnu ka zulhnak ah hin ka vailam tung zeitindah kaa put i zeitindah Jesuh Khrih hnu ka zul ti i check caan a si. Luka thawngṭha a ngan pakua hi a hme pakhat in 62 tiang um i cucu tawi tein kan vun cuan ta hmanh lai. Atu kan relmi Mitthlam i hmanthlak a cuan khawhnak ding ca. A ngan pakua a hme pakhat in pakua zawn ah hin lamkaltu 12 a thlah hnanak kha kan hmuh. I Luka thawngṭha hi a ngan pakhat in kan rel i a ngan pakhat in kan rel i pariat tiang kan phan i pakua a vun i thawk bak hin Bible scholars cheukhat nih min an pekmi cu beginning the journey of the cross ti an ti. Vailam cung thihnak ding ca i hei i zohchun in khin hika han aa thawknak khi si. A zultu 12 kha a thlah hna ti hi a hme pakhat in pakua kan hmuh i a hme pahra in 17 ah hin a zultu pawl kha a va thlah hna i an rak kir i amah min in zawtnak zong an damter hna, khuachia zong an ṭhawl hna i ti pawl kha an hun chim i Jesuh Khrih cawnpiaknak mi tampi nih an ngaih i mi thongnga rawl a pek hnanak kha kan hmuh. Jesuh Khrih kha a min a thang thluahmah, mi tampi nih an zulh thluahmah, a cawnpiaknak kha an ngaih thluahmah kha kan hmuh i hi a hme pakul a hme pahleiriat in pakul zawn ah hin zeidah kan hmuh kan ti si ahcun a cung kan rel si si ahcun Jesuh Khrih nih mi tampi nih khan an zulh tikah mi nih hin aho a si in ka ti dah ti kha a hal hna. Mizapi kha a hal hna. A hal hna tikah tipil petu Johan a si ti a cheukhat nih an ti, a cheukhat nih Elijah a si ti an ti, a phunphun in an ti i Peter nih cuka ah cun a timi cu a zultu pawl kha a hal, nannih nih tah zeitindah nan ka hmuh ve, aho a si tiah dah nan ka hmuh ve tiah a hal hna tikah Peter nih a nungmi Pathian Fapa Messiah na si ti a phuannak kha kan hmuh. Atu i kan relnak zawn hi a hme 21 in 36 tiang khi a va si. Jesuh Khrih nih aho a si kha a chimh hna i cun a zultu sinak kong cawnpiaknak kha a cawnpiakmi hna kan hmuhmi a si. A tlangpi in cucu ṭhen hnih ah kan ṭhen a si si ahcun a hme pakhat in pahlei sarih hi Jesuh Khrih i a rianṭuannak le a zultu hna nih cu a rianṭuannak hi an ṭuan tikah cu rianṭuannak chungah cun ṭihnak, ṭihnak le harnak tampi a umnak kha kan hmu i a hme 18 in 27 hi kan zoh si si ahcun Jesuh Khrih cu ahodah a si i aho nih dah a hnu an zulh awk a si, a hnu a zultu nih hin zeitindah an zulh awk a si ti kha hmanthlak a kan hmuhsakmi a si. Mi tampi, mi zaran nih hin Jesuh Khrih ahodah a si ti opinion, public opinion timi hi a tampi um kho. Zumlotu zong nih Jesuh cu ahodah a si tiah an hmuhning kha a um kho. Mi sawhsawh zong nih khan Jesuh Khrih cu ahodah a si ti an hmuhning a um kho. Cucu a hme pasarih pariat i mizaran nih an hmuhning kha si. Sihmanhsehlaw Baibal ah a kan cawnpiakmi zei a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih a zum taktakmi, Jesuh Khrih hnu a zulmi nih cun khati zapi zaran in hmuhning lawng si loin aho set dah a si timi kha kan nun in kan te i Mirang holh kan vun i hlan si ahcun conviction timi lung chungin fiannak pemhnak kan ngeih a hau i cu bu cun Jesuh Khrih hnu kan zulh a hau ti kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. Bible hrilhfiah a ṭialmi pakhat nih a ṭial ning ahcun vailam kan i put i Jesuh hnu kan zulh ruangah kan sualnak in khamh kan si a si lo a ti. Sihmanhsehlaw kan sualnak caah vailam cung a thimi khamhtu kan zumh ca tu ah khamh kan si. Cucaah cun khamh a simi Jesuh Khrih hnu a zulmi nih cun a vailam tung put in kan zulh hrimhrim a hau ti hi an kan cawnpiakmi a si. Baibal kan relmi chungah khan vun lut usih law kan caan a kal tuk sual lai caah. A hme pakul le pakhat le 22 ah hin Jesuh Khrih nih a thihnak ding kong kha a cawnpiak hna, a chimh hna. Mi fapa nih hin temhinnak tampi ka in hrimhrim a hau tiah a ti. Misual khamhnak ding caah vailam cung thih a herh ko ti kha Jesuh Khrih fiang tein a hngalh. Cu hngalh bu te cun Jesuh Khrih nih hin a zultu, a zultu pawl kha a cawnpiak hna. Phundang kan chim a si si ahcun Jesuh Khrih nih hin zultu siman kan timi the cost of discipleship zultu siman hi zei rel lo ah chia loin a um lo. Mi tampi nih ka zul hna seh, mi tampi nih ka thangṭhat hna seh, mi tampi nih hin ka cawnpiaknak hi ngai lulhmalh hna seh law timi minthannak le popular sinak kha a kawl lo. Amah hnuzultu si ding ah hin zeidah a herh ti kha a zultu pawl sinah fiang tein a chimh hna. Cucu Jesuh cawnpiaknak ah fiang tein a langmi a si. Cu a cawnpiakmi hna ahcun vailam cungah thah ka si lai ti kha thuh lo tein a chimh hna. Jesuh Khrih chan lio vailam kong zoh tikah hin Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah vailam tah kan timi hi Rome uktu pawl nih an rak hmanmi a si i Jesuh Khrih nih hikan a tanglei ah ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawn ruahnak kha nan ngol lai i nifa tein nan vailam kha nan i put lai nan ka zulh lai tiah a ti. Vailam nan i put lai i nan ka zulh lai tiah a ti tikah Baibal hrilhfiah ṭialtu cheukhat nih an ṭial ning ahcun hihi a bia ningin a literal in a cafang ningin vailam put kan ti tikah kha lio chan i Rom uktu hna nih misual ti an timi hna miṭhalo ti an timi hna pawl an hrem hna i an thah hna nak an tuk hna nak vailamtah kha a chim duhmi a si ti hi Jesuh Khrih nih a rak cawnpiaknak hna an chimmi a si. Quintilian timi pa nih hin a rak chimmi a um i zeitindah a chim kan ti si ahcun zeitik paoh ah misual mi hna miṭhalo mi hna vailam ah kan thah hna tikah hin a ti. Mi choklet an tam biknak lamkam ah hin kan thah hna i cucu a ruang cu a si kan ti si ahcun a hmumi vialte nih hi bantuk i thih hi ṭih hna sehlaw sualnak hi hrial hna seh ti duhnak ca i an rak hmanmi hremnak phunkhat a si. Jesuh Khrih nih vailam cungah thah ka si lai, asilole Jerusalem ah ka lut lai i harnak tampi ka in lai, an ka hlawt lai, an ka thah lai, tiah a chim tikah hin cu misual mi hna an hrem hna i an thah hna i miṭhalo hna i an inn an tuar dingmi le an thihnak ding kong kha hika zawn ah hin Jesuh Khrih nih a chim duhmi ka si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun sualnak a ngei lomi pa a si. Sualnak a ngei lomi pa a si i vailam cung i cuti i ningzah huah in temhinnak le nganfahnak tuar in a thihnak cu nangmah le keimah i kan sualnak le kan ṭhatlonak le kan thurhnawmnak le kan palhnak tampi ruangah khan a si ti hi Baibal nih a kan hmuhsakmi hmanthlak a si. Isaiah 53 kan rel lengmangmi a si. Nganfahnak a innak, temh a huahnak, zawtnak, cu vialte cu kanmah sual ruangah a si i kanmah nih kan in dingmi le kan tuar dingmi vailam cung i a kan tuarpiaknak kha a si. Jesuh Khrih vailam cung i a thih cu nangmah le keimah luatnak ding caah a si. Nangmah le keimah hremnak kan tuar dingmi kanmah ai ah a kan tuarpiakmi le a kan inpiakmi a si ti kha nihin bantuk atu caan bantuk ah hin thupi kan ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Vailam kan timi hi cu nganfahnak le temhinnak le Jesuh Khrih nih nangmah le keimah ca i a kan tuarpiaknak ruat bu i kan put dingah Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ti hi nihin ah thazaang lak dingah sawm kan duhmi hna a si. A dot hnihnak ah vun kal u silaw. A hme 23 27 kan vun relnak ah Jesuh Khrih nih atui ka vun chim bantukin keimah hnu nan ka zulh duh a si si ahcun a pakhatnak ah a timi cu Nanmah le nanmah kha nan i hlaw lai silole nanmah zawn ruahnak kha nan ngol lai tiah a ti. John Calvin nih hin a chimmi bia pakhat a um i cucu mah le mah i hlawt mah le mah i hlawt hi Khrihfa nun a funtu a muru a si tiah a ti. Self denial is the sum of the Christian life tiah a ti. Mah le mah i hlawt ti hi a sullam vun ruat hna hmanh usih. Nanmah zawnruahnak kha nan ngol lai, nanmah le nanmah kha nan i hlaw lai tiah a ti. Peter nih Jesuh an tlaih i a hlawtnak kha vun zoh hna hmanh usih. Nangmah cu a zultu pakhat na si ve ko. Na biachim, na holhrel kan zoh tikah, na umtu kan zoh tikah Jesuh Khrih hnuzultu pakhat na si ve ko tiah an ti tikah Peter nih timi cu amah cu ka hngal lo tiah a ti. Mah le mah i hlawt kan timi hi keimah le keimah kaa hngal lo timi he a sullam aa khat ti hi Baibal hrilhfiah cheukhat nih an ṭialmi a si. A sullam Mirang holh te vun i hlan ta ko ning to ignore the very existence of oneself ti a si. Keimah timi hi ka um lo. It is to treat the self as if it did not exist. Keimah hi ka um bak lo, keimah hi keimah ka si lo ti i mah le mah i hlawt kha chim duhmi a si ti si. Filipi a ngan pathum a hme pasarih pariat kan zoh tikah cucu kan hmuhmi a si. Khrih hnuzultu si cu mah serem ningin nun si loin midang duh ningin nun i thim a si. Asilole Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah mah le mah i hlawt tiah kan ti tikah nifate kan nunnak ah hin kanmah duhnak kha hnulei ah chia i Pathian duhnak kha hmai ah chiah hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu tlangcung cawnpiaknak zongah amah Jesuh Khrih nih zeidang vialte nakin Pathian le a pennak kha hmasa bik ah chia u tiah a timi a si. A pahnihnak ah cun nanmah le nan vailam kha nan i put lai i nan ka zulh lai tiah a ti. Vailam i put, nifa vailam i put ti hi si. Vailam put kan timi cu ka chim cang bantukin thih he aa khat. Jesuh Khrih nih nanmah le nan vailam nan i put lai ti a ti tikah thih he aa khat in a sullam ruah a si. Cucu thih kan timi cu a cung i kan chimmi mah le mah i hlawt, keimah timi hi a um lo, keimah timi hi zeihmanh a si lo timi a si bantukin taksa hrimhrim zong in thihnak kha a hei chim duhmi khi a si kho ti si. Jesuh Khrih cawnpiaknak Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak tikah zumtu nifa kanmah duhhiarnak le hakkauhnak le kanmah duh serem ning in nun kha si loin cu vialte cu hlawt in cu vialte cu thihter in amah Jesuh Khrih hnuzul i vailam i put i nung ding kha a kan cawnpiakmi a si. Paul nih Galati ngan pahnih hleikua chungah timi cu kei cu Khrih he a vailam tahnak ah khan thah ka si cang cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo ka chung i a nungmi Khrih tu a si deuh tiah a ti bantuk kha si. Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak le Jesuh Khrih i a kan cawnpiaknak hi a phunphun in caṭialtu zong nih an ṭial i Moltmann nih hin cauk pakhat a rak ṭialmi a um i thahmi Pathian a fawinak in The Crucified God timi cauk a rak ṭial. Cun Subrinu timi pa zong nih hin ca a ṭialmi pakhat ahcun Jesuh Khrih hnu a zul i vailam aa putmi hna cu the crucified people, vailam cungah thahmi miphun mibu an si tiah a ti. Japan theologian pa pakhat Asian theologian i minthang ngai a simi Koyama, Kosuke Koyama timi zong nih hin cauk pakhat a rak ṭial i cu cauk a ṭialmi ahcun thahmi lungput kan ti lai cu The Crucified Mind timi cauk a ṭialmi cu an cauk an ṭialmi le Jesuh Khrih a thihnak le vailam tung put i Jesuh Khrih hnuzulhnak kong cu an chim tikah Gordon Smith timi pa nih hin hitihin a hei hrilhfiahmi a um. Vailam cungah thahmi mah le mah hlawt in a nungmi nih cun vailam kha an i put i kan pawngkam i a ummi hna kan keh kan orh minung hna kha an ca i nung dingah khan nifate aa timi a nungmi an si. Cu nifate nunnak ah cun nganfahnak le harnak le intuarnak a phunphun kha an nun in an intuarmi a um ti hi Gordon Smith nih a chimmi a um. Kolos pathum chungah hin Paul nih a timi cu zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si tiah a kan ti. Hlanlio chan ah hin missionaries pawl ramdang ah hmundang ah lamhlat ah pumpek in mission rianṭuan an i thawh tik Adoniram Judson te hna zong kha cu bantuk i mission rianṭuannak i an i thawh tikah khin an rak chim tawnmi bia a um ti si. Mission field kal i i thawh tikah hin thilri an ngeihmi an i ken khawhmi hi ruak kuang chungah khin ruak kuang an ser i ruak kuang chungah an san i cuticun an i phorh tawn ti si. An timi cu thawngṭha caah kan nun kan i pe. Cucaah cun mission rian ah kan kal i thawngṭha kan va chim tikah hin a nung in kan kir ti lai lo ti hi an i ruah cia ti si. Chim duhmi cu Jesuh Khrih hnuzultu nih vailam tung i put in Jesuh Khrih hnu an zulh tikah Jesuh Khrih caah Bawipa caah Pathian caah zeidah kei ka tuah khawh ti hi an i ruah chih awk a si. Vailam tung i put in nifa Jesuh Khrih hnuzulh hi kan rian a si ti hi an kan cawnpiakmi a si. Ni thaizing i Bible cawnpiaknak ah khan tahchunhnak pakhat kan siapa nih a kan pekmi Eric Liddell timi pa kong a chim ah khan ka lung a hung chuak ngai vemi cu Bible tuanbia chungah aa tel lomi Apocrypha pakhat i aa telmi Maccabees timi cauk chungah hin Eliezer timi pa tarpa kong a um. Cu pa cu annih an phung ah voksa an ei lo i an ral pawl nih an rak tlaih hna tikah khan an ei lomi voksa kha a ka an keu i voksa kha a ka an tuh ti a si. Cuticun hrem i thah ding kha a si i cu pa nih a timi cu cu a biaknak le a zumhnak kha aa ralkahmi voksa ei cu nan ka hnek kho lo tiah a ti hna. Mirang holh an ṭialmi te tawi tein ka vun rel hmanh le a timi cu death with honor rather than life with pollution tiah a ti. Thurhnawmpi nungnak in upatnak he thih kaa thim deuh hnga. Cuti ka thihnak nih cun ka hnu i a rung tang dingmi mino hna nih ṭhangthar hna nih cu ka nun cu an i zohchun hnga i an zumhnak ah fek tein an dir i ralṭha te an dir khawh nakhnga ding caah a biapi. Cucaah cun cucu ka tuah lai lo tiah a rak ti a nun pek in a zumhnak a rak nunpi. Cucu vailamtung i put i Khrih hnuzulh hmanthlak a kan hmuhsaktu a si. Jesuh Khrih kan nun i kan cohlan i amah caah kan nung lai tiah kan ti tikah vailam i put loin kal awk a ṭha lo. A cung i ka chimmi Koyama nih a ṭialmi ca in ka vun donghter hmanh lai. Vailam ah hin a tlaihnak a um lo tiah a ti. No handle on the cross tiah a rak ṭial. Tahchunhnak in a ṭialmi a um i hitin a ṭial. Hong Kong i American businessman pa nih a briefcase kha serem ngai tein aa put bantukin Jesuh nih a vailamtah kha aa put ahcun cu bantuk cu theology mit in kan zoh a si si ahcun a thimi a si i mission mit in kan zoh a si zongah fihnung ngaimi a si hnga, sullam ngei lopi a si hnga tiah a ti. Jesuh hi kan duhning paoh in a muisam kan ser khawh ko. Kan serem ning zong in necktie dawhdawh zong kan hei oihter khawh men ko lai. Cun dawh ngai zong in mithman zong kan benhter hnga i cuticun saṭal ngai in Jesuh Khrih hi kan chiah men ko lai a ti. Sihmanhsehlaw aa putmi vailamtah kha a tlaihnak kan serpiak i businessman pakhat nih saṭal ngai in a briefcase aa put bantukin kan putter ahcun Khrihfa zumhnak nih a dirhmun a thlau tinak a si ko tiah a ti. A peh rihmi cu Bible chungah kan hmuhmi cu vailamtah ah hin a tlaihnak a um lo. No handle on the cross tiah a ti. Jesuh nih cu vailamtah cu zeitindah ka phorh lai, zeitindah ka put lai ti zong kha a hngal lo nain tlaihnak lopi in serem lo ngai in cu vailamtah cu Calvary tlang lei ah a phorh e tiah a ti. Ni nan zumtu nu le pa u le nau hna thukpi ruah dingah sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih nih vailam cung i a thih lainak ding kong a zultu pawl a chimh hna i cu vailam cungah cun hrem a si lai i tuk le thah a tuar lai. Sihmanhsehlaw ni thumnak ni ah ka tho ṭhan lai, thawhter ṭhan ka si lai i Cucaah cun ka hnu zulh nan ka duh si si ahcun ni hmanung bik ah a donghnak bik ah sunparnak ah thawhter ṭhan nan si ve i keimah sunparnak aa hrawm ding kha nan i ruahchan a si si ahcun hi vawlei nan nun lio i ka hnu nan ka zulh ah hin vailam tung nan i put a hau i nanmah le nanmah kha nan i hlawt a hau i cuticun nifate ka hnu nan ka zulh a hau. Cu vailam tung put cu serem ngai in Atu Koyama nih a chimmi businessman i serem ngai i a suitcase aa ken bantukin a briefcase aa ken bantukin zulh awk a ṭhami a si lo. Serem lo ngai in zalong lo ngai in i put i nan ka zulh a hau. Cu hnu lawnglawng ah cun sunparnak a um ti kha a kan cawnpiakmi a si. Ninah pumpak cio kan nun i check hna u si law Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak, Khrihfa kan sinak ah hin caan tampi cu serem tukin Jesuh Khrih hnu kan zul sual maw? Hnangam tukin Jesuh Khrih hnu kan zul sual maw? Silole kanmah serem ning lawnglawng in cu Jesuh Khrih hnu zulh cu kan i tim sual maw? Asilole kan vailam tungah hin a tlaihnak i ser riangmang in serem ngai in vailam i put in Jesuh Khrih hnu zultu kan si sual maw ti i check dingah sawm kan duhmi hna a si. Cu Jesuh Khrih hnu zulh ahcun a tlaihnak um hleng loin serem lo ngai i put i Jesuh Khrih hnu zulh ding hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ah nihin ah kanmah i kan pawngkam kan sining zoh ah cu bantuk vailam tung i put in kan zulh ding cu Khrihfabu chung kan i pumpeknak ah siseh, amah Bawipa ca i kan nun i kan i pumpeknak ah siseh, zeidah kan pek khawhmi um, zeidah Bawipa caah kan tuah khawhmi um ti tampi a um bantukin a kau deuh kan cuanh a si si ahcun nihin ah kan miphun nih harnak a ton cuahmah lio le nganfak in um cuahmah lio ah cu nganfahnak le harnak kan intuar kan ton cuahmah mi zong hi kan vailam tung kan i put phun khat a si i cu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak kan sinak ruat in kan i put i kan phorh ding ah hin nihin ah biapi in ruah ding ah sawm kan duhmi hna a si. Vailam put in Jesuh Khrih hnuzul ding kan ṭuanvo. Cu vailam put loin Jesuh Khrih hnuzulh cu sullam a ngei lomi a si kha nihin ah a thar in ruat in thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thluan thlua kan chuahpiak ko seh.